de gór goillé de horá mala fol fol mani ki? Ólla re, ín ki óibo diya? Añárar koumor zer fuain eçé social media mazé forda sára ki hálot óibo diya ínor? Ói, hákku afsus lager, koumor maincé de no buzér. Hodún ín honó maiyafuain ín nize bazi tulédde no. Hodún koumor, hodún faltu faltu, hodún jahel jahel, hodún moc nai. Ítara maiyafuaindor sóbi, video ókkol loiyóre tulédde keén goittám. Buzai de no farer, kintu nizor bóin aní tubiri, foran zali héndilla no tulito. Ó, hári afsus, keén óibo diya? Añárar koumor bútore hodún soledde bodda musibot. Ziyánor zoriya añárar maa bóinainor dhamakedde aholor uore luksan foóñser. Hín ki hén hoilé, melafuain ókkolor sóbi edde video ókkol loiyóre hodún morotfuainne Facebook edde YouTube or mazé tuli tuli melafuaindor izzotore félaider. Innín sirif guragara fuainne gorédde no, bolke bodda bodda YouTuber, héndilla bodda bodda channel asé de Rohingya maincé yó melafuaindor sóbi ókkolore, bolke forda sára sóbi ókkolore, tará view fabálla beci beci héndilla Facebook or, YouTube or muntu muntu kabar mazé estemal gorér. Ze tará niki melafuaindor izzot loiyóre kélar añárar somajor mazé, hítara ejazot háttú loi melafuaindor izzot loiyóre kélabálla. Tará ki Allar dórattún basi faribó? Óra, melafuain ínor hássa hóraf de. Sóbi ín ín fafán gorí diye kiya? Hákku, melafua uggúa ekbar hosíri goijjé. Tuñí ekbar híbar golotir zoriya, tuñí híbare zeén mone hoó héen gorí taallukat gorí no faribá. Hákku, melafua híbar zagar mazé zodi cé tuáñr bóin ói tubiri, tuáñr bóinor izzot loiyóre oinno morotfuain ókkole social media mazé bol fai fán gorí kélailé, tuáñttú gom lagibó né? Bolke tuñí héndilla tuáñr bóinainor sóbire ar zone tulto diba né? Bilkúl no diba, añí hoi fari hénnan. Kintu aziya héndilla mamala añárar Rohingya koumor bútore házar házar melafuain loiyóre gorédde asé. Melafuain hínor zindigir mazé duk hoctho dedde. Ki hoitam? E zamanar mazé melafuain hínore bírati yó asán. Tarár husur kiyá no dór? Hétolla hákku, melafuaindore yián hoó zadde ki yián hoilé, hítarattún beci húciyar táka foribó. Kiyólla, melafua híbar komzurire estemal goríyore híbar sóbi lor. Miça miça hotá hoi fanot félar. Lastottún melafua híbar izzotore faluda banai félar. Hétolla añár adijja maa bóinainore añí annán hoiyúm de, meherbani gorí tuáñra húciyar táikko. Tuáñr komzurire estemal goríyore oinno zone tuáñr izzotore félaito bilkúl ejazot no diyó. Yián hoó zar. Hoi faro né hákku? Oinno uggúa koum zodi cé añárar babute bála niyot loiyóre kessú tuaito saádde óile, zeénilla niki YouTube or mazé Rohingya melafuain otóba Rohingya hoiyóre maredde óile, melafuain hodún forda sára aizagói, nasedde melafuain hodún aizagói. Toi zetará niki melafuainor sóbi ókkol, video ókkol tulér, innine koumore zulum gorér gorér, melafuain hínore yó zulum gorér de no né? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé en hoilé, melafuaindore zulum no goitto hoiyé, melafuaindore bála torika loiyóre taallukat goríballa hoói giyé. YouTube mazé héndilla táile keéne duniyar agagura nái niki? Hákku, melafua íba zodi cé tuáñr zorfa, tuáñr bóin óile tulto diba né? Yá de tulto no diba? Hoi faro né hákku? Annán monot raikko. Tuñí zodi cé arekzonor izzot loi kélodde óile, arekzone yó tuáñr maa bóinainor izzot loiyóre kélabo. Zindigi hoó de yián fuainna fuainna. Ze morotfuainne niki yala melafuaindor sóbi edde video ókkolor izzot loiyóre kélar, video ókkol tuli der. Biccác goró, melafuain hínor zindigir mazé ítara beci hoctho der, beci duk der melafuain hínore. Melafuain hín eddin zaiyóre híbattún uggúa family banabo de no né, híbaye ekkán gór girossi goríbo de no né, biya cádi goríbo de no né. Melafua híbaye híbar bafmare mu dahái no faribó, no faribó, bolke híbar somajor mazé yó mu dahái no farer. Ín beggín kiyólla óiye de? Hodún morotfuaindor dami cai gorónor zoriya, añárar maa bóinainor sóbi edde izzot loiyóre kélonor zoriya, melafuain hínor górore dhufái diyé sukor faní loiyóre. Hone? Morotfuain híne. Morotfuain hínottún Allare eddin eddin hísab diya foribó. Yá baade bafmare yó annán hoité sair hákku, cúndor gorí fúinno tuñí yó. Bafmattún zorfaindore ador diya foribó. Zodi cé bafmaye zodi cé zorfaindore ador dedde óile, kúci dedde óile, ar uggúa morotfuar hañsé zaiyóre ador no tuabó, kúci no tuabó. Yala hon añárar somajor mazé bafmaye zórfaindóre ador hom der. Bafmattún zórfain loiyóre mazé mazé boó foribó, taáke zórfaindóre kúci edde ador di fare fán. Ó, bála hotá hoiyós. Toi añárattún zórfaindóre ador diya foribó deri. Bilkúl sóiyi. Mabaf ókkolóttu zórfaindóre ador diya foribó, ador dahá foribó. Taáke zórfain híne oinno morotfuainóttu zaiyóre ador notuwa fán. Yá baade añár hotá óilde añár Rohingya morotfuain ókkolór uzu. Yala zimma tuáñr uzu. Meherbani goríyoró abas tuló. Nizam mari notáikko. Zetará niki héndila sóbi edde vidiyo tuler, hítarar vidiyo sóbi hínor mazé dekódde óile report maribá. Yá baade taráre komentor mazé zanai diba. Tará ziyán niki ham gorér, hánnan federa ham, cúndor ham noó de hánnan. Yá baade endila ham innín añára somajor mazé, endila hosra ham innín añára rakíto nodiyum. Annánore añára bilkúl saf gorí felaiyum. Kintu yían mone raikkó, aziya zodi cé tuñí nizam mari tákodde óile, hailla zaiyóre hánnan tuáñr femilir mazé óit fare. Óit fare tuáñr bóinor izzot loiyóre ar zone kélaibo. Hétolla meherbani goríyoró nizam mari notáikko. Ar zetará niki sóbi tulor, vidiyo tulor, tuáñrattú aijjó foijjonto thaim asé. Meherbani goríyoró sóbi vidiyo hínin dilit gorí felo. Aiyó tóile añára beggíne ettefak óiyoró añára Rohingya maa bóinainor izzotore basai. Zetará niki sóbi edde vidiyo tuler, hítarar uldha abas tuli, melafuaindóre hefazot rakí. Yala sual tuáñr uzu. Héndila sóbi edde vidiyo tuledde, hítarar uldha zaiyóre report maribá ki nomaribá, hánnan komentor mazé añáráre zanai do.